Hola, soy el tío Rafa, bienvenidos al podcast de Mansión Canis. ¿Qué es la tos de las perreras? Muchos hemos escuchado la tos de las perreras, que la vacuna. Bueno, ¿qué es la tos de las perreras? Es una enfermedad, es una virosis, es una afectación de la tráquea de nuestras mascotas, que se puede contagiar por el contacto, por la saliva, por el mismo ambiente. ¿Por qué se recomienda esta vacuna? La vacuna lo que va a hacer es disminuir las probabilidades de que ese virus llegue a mi mascota y lo afecte y le genere una hospitalización. La tos de las perreras generalmente se transmite en los lugares donde hay varios canes, como parques, lo que conocen como guarderías, centros de desarrollo, ¿sí? Y lo que necesitamos es evitar ese contagio. Para ello, preventivamente vamos a vacunar a nuestras mascotas con la tos. ¿Cada cuánto debo vacunar a mi mascota? Depende de cuándo. Si mi mascota en algún momento tuvo esa enfermedad y tuvo un tratamiento, la recomendación es que sea cada 6 meses. Pero si mi mascota no ha sufrido esa enfermedad, entonces se recomienda cada año.